Kame'ni tauwe, sedangkan kita belum melaksanakan sholat sunnah qobliyah subuh. Ya magani? Ya purapi matu massempajang berejama subuh tauwe, nainappa itettongeng sempajang sunnah qobliyah subuhta. Dan itu tidak disebut sebagai qadha. Nasaba okko mupi wettunna sempajang subuh itettongengngi. Ya, karena waktunya sholat sunnah qobliyah subuh itu kan mulai daripada masuknya waktu sholat subuh sampai sebelum habisnya waktu sholat subuh tersebut. Ya, kalau masih dilakukan di waktu tersebut, maka statusnya masih ada. Ya, kapan dikatakan qadha? Ya, pernah riasengngi qadha narekko, ya, pada-padanna de to sempat massempajang sunnah qobliyah subuh, kame'ni tauwe, pura sigi massempajang berejama subuh, takkalupaki. Ya mani engngerangngi makkada ya, de pale pura massempajang sunnah qobliyah subuh, tette 8 mani ya ele'e. Ya, maka nasaba cappuni wettunna subuh nappa itettongeng, ya sudah di waktu duha, ya maka itu statusnya qadha. Nasaba tenniana ri wettunna sempajang subuh itettongengngi.